Calum Cille go hefrun nach tít fiáil ach tu thabhairt go gilinn siad Abhainn la diad. Seanit Chruthaigh Calum Cille a le Chruthaigh an Leanainn seo a tá fuair Loch Gartán. Le bhain na bhí sé siúil nuas a t-uisge dá Loch Gartán agus é tarann síos a Rath Mealtain. Thug sé faidir go raibh na gcruachas agus na sruthaine le go léir ionta tírim. Agus go raibh na hainmí a báchta ala agus caidé a fáil weist an tart ar gaithíú na lotha. Gus na hanig sé go dtíon spot seán seo. Thompa sé thart agus thóg sé suas a lámh dheas agus dúirt sé Leannainne, Leannainne agus thoisín t-uisge a heilú maith as Loch Gartán. Go dtí gur líonn sin na sruthain agus na gcruachas. Agus níor stad an Leanainn sin an leis sin go dtíon leniu. Chonne sé sin i siúil. Chonne t-uisge teart. Shiúil sé go dtí gur sé híos ar Rath Mealtain agus leanna t-uisge agus sin is a dóid ar thosaí ón Leannan ó bhfuil me sin hasú ar a brú a haniu. Ar nóid fuair ón Leannan a hainm ón rud a dúirt Calum Cille leis sin Leanainne agus ar nóid leanna t-uisge dá agus tá sé na rath ón leis sin go dtíon leniu.